Gooden Dach, aula. Ekj deed oppwauschen un ekj funk aun to denkjen aun onse Jedanken un de Wieed, waut wie sajen doonen. Un mie sprakjt soo, Gott well han, ekj sull räden von dit. Meistens bloos to de Dietsche, wäajen ekj weet, ekj sie een Dietscha un ekj sie hia oppjewossen, ekj weet, woo daut es, woo wie daut han. Wie sent sea jelieet, daut wie sellen Christen sennen un dee sellen seenen, daut wie Christen sent, wäajen woo wie ons han aunjetrocken. Un ekj hop, du weetst daut, oba daut es nich, woo Menschen seenen kjennen, aus du een Christ best ooda nich. En eene Wajch jo, wan du die sea strunzich auntrakjen deist, daut es to seenen, daut du nich een Christ best. Oba wan du die natieelich hast aunjetrocken, daut helt sikj rikj aus een Rock ooda een Kjleet ooda Bekjsen, wan du nich aules wiesen deist, waut du hast, daut helt sikj jlikj. Waut du wiesen deist, aus du een Christ best ooda nich, es, waut kjemt ut dien Mul rut? Woo läfst du? Waut sajchst du to Menschen, wan du to dee vetalen deist? Waut sajchst du to diene Kjinja? Von waut rätst du, wan du von dien Oomkje räden deist, ooda von diene Kjinja to aundre Mumkjes? Sajchst du, daut daut feine Kjinja sent, ooda grunst du emma, woo dee nich dit doonen ooda nich daut doonen? Ooda grunst du von dien Oomkje, daut dee die nich soo behaundlen deit, aus du wurscht jleichen? Daut es sea, sea wichtich. Wie denkjen doa nich äwa, waut wie sajen un waut ut ons Mul rutkjemt. Doa sent een Deel Bibelvarschen, waut doa sajen deit. Doa es eent, waut doa sajcht, woo een Mensch denkjen deit, soo es dee. Un wan du emma denkjen deist aun, oh, dit deit mie wee, ooda dise haft mie domm jedonen, ooda ekj hab soon dommet Läwen jehaut, un wäa well met soone Persoon räden? Ekj well nich. Ekj jleich soone Menschen, waut mie oppbrinjen, waut mie Troost jäwen, waut mie doonen, mie sajen, you know, du kaust et doonen, ooda dit hast du fein jedonen. Ekj jleich nich met soone Menschen to räden, waut to mie sajen, du weetst nuscht, ooda best lang nich kluak, ooda daut ekj foaken jehieet hab. Un ekj sie uk dis Mensch jewast. Ekj hab nich emma soo fein jerät to miene Kjinja, uk nich to mien Oomkje, uk nich von dee. Un daut es bloos toom Schoden. Un soo väl dolla ekj enne Bibel läsen doo, soo väl bäta weet ekj daut, woo domm daut es fa mie. Wan du emma räden deist von, oh, daut woat bloos wada soon schlajchten Dach sennen, daut ekj wada es buten kolt, ekj feel mie soo dit un soo daut, un bloos jaumerieren, woo sest jleefst du, woat dien Läwen sennen? Du motst aunfangen to räden, woo du daut west han. Wan du west een feinet Läwen han, du motst schaftich, du motst die daut väanämen, du west schaftich sennen. Ieescht bäden un enne Bibel läsen un die daut väanämen. Un wan diene Kjinja frakj sent, ooda die nich horchen doonen, nich bloos grunzen un grunzen. Finj een Dinkj, waut dee fein jedonen han dän Dach, un saj dee daut. Dee woaren wellen bäta sennen to die. Ooda dee woaren wellen die dolla halpen. Un waut emma daut es, waut du jaumerieren deist, finj een Dinkj, waut dee han fein jedonen. Un saj mie, waut fa een Unjascheet daut woat moaken. Ekj doo daut bloos fa eene Wäakj utfinjen, waut diene Wieed doonen. Wan du west aunfangen, waut doamet to sajen to dee, ooda to dien Oomkje, drei daut om. Saj waut Goodet. Doo bloos utfinjen, waut fa een Unjascheet moaken en dien Läwen. Un dan noch een Dinkj, waut mie sea wichtich es. Wan du foascht Kranke besieekjen, wie Dietsche sent sea fein met Kranke besieekjen. Un daut es sea fein. Daut sajcht enne Bibel, wie sellen. Wäajen waut emma wie doonen, daut doo wie fa Jesus. Oba wan du foascht Kranke besieekjen, daut helt sikj krakjt, woo krank dee sitt, ooda aus dee aul meist bie daut Stoawen sent, never nich sajen, oh, daut sitt soo, du woascht boolt stoawen, ooda die sitt soo schlajcht vondoag, un oh, die sitt soo onjesunt, ooda waut emma daut mucht sennen. Doo dee troosten, doo dee sajen, krakjt dan, wan daut nich soo sitt. Saj, oh, die sitt vondoag väl jesunda. Ekj weet nich, dee Mensch, dee woat die schaftich aunkjikjen. Wan dee daut bloos een Dach äwa hieren von aulem, waut dee komen besieekjen, oh, die sitt soo krank un, oh, daut dit es wan du boolt woascht stoawen. Woo jleefst woat dee sikj feelen? Woo jleefst, waut aun daut woat dee denkjen? Aus dee woat bloos motten stoawen, wäajen daut es soo sea em Kopp nenjeprast von aundre Menschen, wan dee uk noch haft Hopninj jehaut, daut dee doa woat rutkomen, daut woat von de aundre Menschen aufjemoakt. Dee sajen soo väl un soo sea, oh, dee sent soo krank un daut sitt nich soo, dee woascht lang läwen. Daut es aules, waut dee dan woaren en äa Kopp benn han, un dan woaren dee uk stoawen. Un Jesus sajcht, hee es jekomen toom ons Läwen jäwen. De Fient, dee kjemt toom Doot brinjen un aules entwee bräakjen. Un wie Christen han daut aunjenomen aus Woarheit, un daut es nich Woarheit, daut kjemt von de Fient häa. Läs enne Bibel, doa es soo väl Woarheit benn, waut wie nich vestonen kjennen. Un dan noch een Dinkj, waut ekj well von räden. Deist du emma de News kjikjen? Du, ekj jleew nich, daut daut oajch es, noch mol kjikjen, waut doa aunjeit aun de Welt. Oba läfst du fa daut? Motst du jieda Dach de News kjikjen, seenen, waut doa aun de Welt aunjeit, daut du kaust vetalen to aundre, hast dit jehieet un hast daut jehieet, dise Scheetarie un daut? Nä, ekj jleew nich, daut wie hia sent toom daut doonen. Wie sent hia toom een Licht sennen. Un woo kjenn wie een Licht sennen, wan aules, waut wie doonen, es krakjt aus de Weltmenschen. Bloos emma räden von, hia soo dise Scheetarie un dee haft sikj doot jemoakt un daut aula. Wie motten een Licht sennen, wie motten räden von waut wie wellen han. Jo, wie sent en de latste Tiet, daut jleew ekj werkjlich. Oba wie han doawäajen een Zol. Jesus haft ons aunjestalt, toom een Licht sennen fa de Welt, daut dee kjennen seenen, woo Jesus wia. Ekj hab noch nich en de Bibel jeläst, daut Jesus haft jesajcht, oh, hia es disa wia krank un hia es disa, dee deed sikj doot scheeten. No, dee jinkj doa han un dee wia leeftolich. Daut wia krakjt endoont waut doa wia, woo väl Menschen jäajen dän wieren, dee wia leeftolich un dee wees, woo wie sullen läwen. Un dan well ekj bloos noch sajen, wan du noch nich hast Jesus aunjenomen, nemm dän aun, wäajen daut es daut baste Dinkj, waut du ever woascht kjennen doonen. Dee woat die wiesen, woo du läwen sust, waut du vetalen sust, waut du denkjen sust. Daut sajcht gaunz kloa en de Bibel, waut du denkjen deist, daut kjemt ut dien Mul rut. Un doavon weetst du, aus du Jesus sien Kjint best. Wäajen, wan wie ieescht sien Kjint sent, wie woaren jlikj aul daut onneedje wellen räden. Wie woaren noch mol Räakjenschoft jäwen äwa jieda Wuat, waut ut ons Mul rutkjemt. Daut meent nich bloos flieekjen. Daut meent, wan du to dien Kjint nich fein räden deist, ooda du deist von aundre Menschen pludren, daut helt sikj krakjt jlikj. Daut, wie woaren aules Räakjenschoft jäwen aun jan Dach. Nu motst du sea oppaussen, waut du denkjen deist un waut du vetalen deist. Mie es et aul sea wichtich jewast, wiels ekj weet, daut ekj sie nich emma de Mensch jewast, waut doa haft oprechtich jerät, oprechtich jedocht. Ekj sie een sindja Mensch un ekj proow jieda Dach mie to vebätren. Un ekj hop, dit woat irjentwäm halpen, toom junt uk vebätren, wäajen ekj feel mie soo, aus wan dit sea, sea wichtich es to Gott. Un ekj well junt noch een poa Bibelvarschen jäwen, waut jie kjennen oppsieekjen un seenen, aus daut nich soo es, waut ekj hia vondoag von jerät hab. Un hia sent dee, ekj woa hia dee läsen, soo ekj woa hia nich Tiet opp Haunt kjikjen. Daut sent Efeesa 4, Varsch 29, Reema 12, Varsch 2, 2. Timotäus 1, Varsch 7, 5. Mose 30, Varsch 19, Spricha 23, Varsch 7, Spricha 18, Varsch 21, Spricha 4, Varsch 23, un Johanes 10, Varsch 10. Sieekjt dise Varschen opp un hat een gooden Dach. Ekj hop, dit halpt irjentwäm, wan jie weeten, wäa dit wudd kjennen halpen, schekjt dit wieda, wäajen ekj wudd sea jleichen, wan Menschen dit kunnen halpen. Un dan vetal wie dan lota. Dankscheen.